Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Ojek ah. Buat temen. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Begini hari mas cari makan. Makan cari jual suara. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Durrasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Durrasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Selamat menyaksikan. Jago berdoa, lemak-lemik dulu. Bang Romong lagi dilihat. Bang Romong lagi aja diincer. Limbat ini ngomong. Dilihatin. Emang dia nih. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Ya. Gua bapot lu. Maceplek asli anak dari celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Jawara. Kancingnya putus. Kancingnya putus. Ini malam pikiran maceplek lagi musang mangsing, mikirin bini di rumah sakit kencing. Banyakan jengkol tuh, jengkolan. Banyakan jengkol. Siapa si Iyung tuh siapa ini ya? Ayo. Ada ganti. Oh, gua baru disamperin dia hampir-hampir gemeter gua, Dok. Pian! Wah, ih, lu. Gua kira lu. Dulu ponakan kok montir. Bo, motor gua aja rusak jadi hancur sama dia. Hah? Kebalik. Yang Eksa buat jual buat beli peralatan TikTok. Siapapun manusia pasti punya duit. Pais naon, pais tahu. Beban paling, beban paling, karena dendam, batang hati, punah balik, makan paling, ayah nu datang, akang adi, terbang paling. Weh, Sofian mau tidur PA. Nyuruh mau joget gue setengah mati. Gocapan diunjukin. Atau masa nang gocapan di kantongan yang dikasih 5,5. Orang kalau mau goceng-goceng kayak jangan ada gopeannya. Aduh, aduh, tolong dong Bang, dari naik. Aduh Bang, aduh Bapak, aduh aduh, saya tidur sendiri. Nggak beres, op. Atuh gue masih dikasih sopel dong. Lah emang gue nyamuk. Iqbal, PA, kebo. Untung di kampung dulu. Dikasih sopel menurut gopean. Bos Kohar. Yayasan, di sini mengada yayasan, adanya MBK. Buat beli sendal jepit katanya, dan jatah dulu. Ucapin makasih banyak buat teman-teman semuanya yang udah berpartisipasi, yang udah ngasih duit biar pada berkah. Awas lo, sampai lagi gua. Geblek! Orang yang nggak bakar gua yang ditangkep ya. Udah pian ah, gua capek. Udah nggak beres dah. Iya. Banyak orang tua dok di kampung-kampung, di kebun kecap ya. Kebun kecap. Temennya saus tiram. Orang tua ada padi kolar yang dari Srengseng. Yo. Datang dok. Iya. Udah lama nggak bertemu. Iya. Yang dari Srengseng. Emang udah datang? Srengseng. Emang ada Bang Kumis yang dari Cilampe, yang dari Gang Putri. Ada Bos Didit yang punya JB. Oh, orang tua tuh padi. Waduh, Itu. Samperin orang tua. Iya. Alhamdulillah. Orang tua udah gabung berpartisipasi yang dari Srengseng udah lama gak ketemu. Paketan emang gua ngelek. Biar sehat Pak Adi Kolar, biar barokah buat teman-teman juga. Iya, cukuplah buat hari Senin mah. Lah. Suci deh yang dari Pulau Panggang hadir. Ya, makasih buat Cibe yang Pulau Panggang. Tetangga ya. Hadir dong Pulau Panggang. Tetangga saya. Iya. Saya Pulau Pramuka. Dari Bos JB juga persatuannya makasih. Yang udah ngegip. Jangan lupa tap-tap layar. Cukuplah buat hari Senin mah bini gue sekolah dok. Lah empok bini saya sekolah tertawa pok. Lah empok emang suka sekolah pok. Sama kalau gitu sama bini saya, kan bini saya mah PA kok. Iya lagi kecil nggak sekolah, cucu udah beroyokan sekolah. Yang mana bininya? Sekolahnya dijadwalin, ada Rebo, ada Selasa. Ini Senin besok sekolah di 260. Coba besok saya tanya Teh Ayu. Iya, tahu tuh bini makin tua makin PA ya. Gurunya cantik dok, bini gua. Waduh. Bo, kecil. Anak. Gua kalau nggak takut kena sanksi, gua colek gua. Waduh. Iya, bawa bukunya kecil si bini gua. Ayo. Itu teman bini gua yang namanya si Sari. Oh, Sari. Si Sari. Iya, yang patruman dari situ. Iya, pun si Ayu. Teh Ayu. Si Ayu mah udah nggak ngambil yayasan, udah online. Nonton PA tuh di YouTube. Itu yang namanya si Sari, dok. Iya. Asal hari Senin nyamper. Kan bini gua namanya si Sarboa. Oh. Jadi, Pasar Boa, yuk kita sekolah. Wah, gua bingung udah dengerin di dalam, dok. Bahkan bini gua PA kali ini si Sari nyamper bini gua sekolah. Sarboa. Iya, itu si Sari nyamper bini gua. Iya, bini Sarboa. Iya kan bini gua si Sarboa. Iya, ayo Sarboa. Ayo Sarboa. Pok, kita sekolah yuk katanya. Tuh. Gua nyautin sekolah kentut. Oh, sekolah kentut. Lah iya, apa-apaan sekolah kalau gua nggak ada tanda tangan nggak lulus. Sekolah kentut begitu. Bengis dong ngambilnya tuh yang namanya si Sari. Ada hari Senin, Rebo, ke Jumat diambil. Iya, dulu sampai tertawa. Udah lu jangan tertawa kalau udah bilang PA, udah begitu pakai berjanji lagi. Aduh. Bagaimana janjinya? Bu, apabila ibu tidak bisa melunasi utang ibu, katanya, ibu barangnya saya tarik. Nah. Gua lompat. Gua Kaget ya. Kaget. Dari dalam buru-buru gua lompat. Bu, apa ibu ngomong? Sembarangan. Ibu pakai narik barang bini saya. Hah? Gua bilang begitu. Iya. Bu, tahu sendiri. Bini saya nggak ditarik ibu ke barangnya udah kelar. Oh. Buka kartu ya? Melar, Dok. Iya, kalau nggak melar gua mau gupak di mana? Ayo. Iya. Yang namanya Mat Ceplek. Guyon, humor sudah menjadi pekerja. Kembali kepada alur cerita, kembali kepada benang merah. Yang namanya hidup menjadi preman, Dok. Iya. Kalau gua pikir nggak enak. Sebab sore kita berbuat, pagi udah pasti ditangkap. Wah. Hah? Pagi berbuat, sore udah pasti kita ditangkap. Kita mau lompat ke gunung mana udah punya pada HP. Bener. Rumput udah pada bisa ngomong. Makanya sulit. Sekarang gua menjadi preman atau menjadi seorang buas. Bisa misal kata itu pakai taktik. Nanti gua bicara sama temen gua, sama abang gua. Bagaimana menghasilkan duit supaya kita nggak ditangkap. Nah. Itu. Iya. Benar nggak? Cari jalan lain. Cari jalan lain. Ya, benar. Sebelum samper pimpinan Bang Kilap mau ngobrol atau mau runding, samper saudara yang tua Bang Mat Gapar mau air pendapat gedor bumi lempar kepelan bagaimana? Sama kawannya. Cukup sekadar buka langkah. Ini hari samper pandai kawan Bang Mat Gaper gimana kabarnya? Salam terima kasih buat teman-teman semuanya. Berangkat. Gua digerabak. Dikira dia mau gua maling jemuran kali. Ketemu lagi doa sama orang sini ya. Iya. Udah lama. Kompak bener orang sini. Kompak. Lihat yang di depan rata. Rata bener. Duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Yang di samping kanan berdiri satu, berdiri semua. Berdiri satu, berdiri semua. Cuma yang di belakang. Kenapa tuh? Kecepirit satu, kecepirit semua. Waduh. Mana bawa parangus lagi sial gangkang. Tukang gambang siapa, Dok? Kalau gua keluar mukanya ditekuk. Tukang gambang? Wong Tegal Kunir. Wong Tegal Kunir? Wis mangan durung? Durung. Durung? Durung. Ya wis lah, ajak kemana-mana. Wong lanang kok jeplak maning lambeng-lambeng. Gati. Masih malu dia melihat gua. Wong Tegal Kunir. Iya masih malu melihat gua. Mangane iwak gesek. Iwak gesek. Ketimun suri gua 4 meronjong gak dibayar. Waduh. Waktu bulan puasa. Iya bulan puasa kemarin. Waduh, bener. Tapi gua nggak tega ya namanya sama kawan. Iya benar juga. Begitu gua sampai gua tagih ke rumahnya. Oh, dibayar tuh, timun suri tuh. Gua barangin. Adek gua dari Lampung. Agak diva. Ah, orang mana? Begitu gua sampai ke rumahnya, gua tagih, gua intip, Dok. Iya. Motornya 1 hari lagi. Oh, impas. Ditarik. Tukang tariknya ada. Siapa? Ono tukang goong. Oh iya benar deh, ngomong. Waktu malam takbir maka ketemu gua itu di jembatan AIP. Ngapain dia? Nggak tahu, bawa mobil Rubicon. Waduh. Mobil siapa kali ini? Hebat bener tukang goong mobilnya Rubicon. Begitu gua lihat yang dibawa bukan wanita. Apa tuh? Banci. Pantesan diikutin si Lau aja. Doyan deh sama banci. Kunang-kunang terbang melayang. Terbang tinggi di atas awan. Pikiran melayang-layang. Pengen kawin sama perawan. Jangan pada mesem. Waduh, pakin satu persatu sampai ke Arkadia. Lumayan ya berongkos. Belum kenal kuat. Sigape, Cikande rumah tangga. Cikande. Kecil orangnya kalau ibarat geretan batu namanya. Biar dikata orangnya kecil, Dok. Iya. Punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Saktinya gimana? Saktinya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Tukang keromong itu. Biasa tukang keromong. Bandel. Not. Bekara. Waduh. Betirem. Nggak ada tandingan. Paling gua kalahnya sama bini. Ya. Jagoan kalau sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot. Tetap sama bini mah takut. Jagoan kalau sama bini. Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Bintaro. Waduh, jauh ya. Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mentorot baru sampai. Orang jauh. Jauh. Bener. Belebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua digedik sama numpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah manca. Gua nggak nangis, jagoan. Jagoan, laki. Mobil aja gua banting. Waduh. Mobil. Mobil gua banting. Mobil berat gitu, banting. Bukan. Apa? Mobil-mobilan. Atau mobil beneran, mah tulang gua pada patah. Coba. Cuma gua kesurupan. Jagoan kesurupan? Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa emang? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya petek. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil netek. Enak tuh. Bang Keromong mesem. Kerjaan tukang training pulang subuh itu. Makanya giginya bikin ludes aja. Pas kebesokannya bini gua yang kasurupan. Waduh, gantian. Gua juga aneh kasurupan bisa gantian. Surupan apa itu bini? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Sintong, ngelamun melengkung sambil nyender. Nggak dibagi. Emang kalau udah nyender udah susah digedik nggak bakalan bangun. Berapa menit kemudian bini gua nangis gegelintingan. Nangisin apa? Pengen beli sepeda listrik. Beliin orang mah. Mana gua gak gablak duit lagi. Ya. Mau ngambil yayasan nama gua di blacklist. Terpaksa dah utang pinjam gua belain. Bener, waduh. Langsung gua berangkat ke toko, gua beli sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Yo, sepeda baru. Bini baru. Iya. Sampai di rumah baterainya lowbat. Waduh, kena ngecas. Ya? Kena ngecas. Iya bener. Begitu dicas lubang casannya goblok. Nah. Aduh, bener. Nggak masuk-masuk kok. Terus? Goblok. Iya. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari kampung pisang. Waduh, beneran. Gue ganti sama colokan gue. Aduh, diganti. Diganti langsung. Terus? Kata bini gue, ini mah colokannya gurih. Pengen tahu, pakai colokan tukang keromong. Kagak sanggup kayak kumpulan bedu. Yang namanya gua tukang jalan. Nggak naik becak? Kagak. Jalan terus? Jalan terus, orang nggak gablak becak. Berkawan sama si Ceplek. Bener. Tapi masih di baungan anak bangkil. Oh iya. Bangkilah. Yang ngedidik dari bodoh sampai pinter piah yang ngedidik. Bener. Berikut si Ceplek. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gambang kerong. Belum runding damai kepada saya punya kawan. Gerakin pendapat apa jadi. Laju-laju perahu laju. Laju sampai ke Surabaya. Laju-laju perahu laju. Laju sampai ke Surabaya. Biar lepas dari baju saya, sekalkan baju, jangan lupa kepada saya. Baju rada dan Sukabumi, baju rada dan Sukabumi, pada teraju dari begini. Cukup. Kalau ibarat menghitung nggak ada yang ganti. Belum berangkat saper bangkila. Tunggu mat Ceplek kapan sampai. Udah sampai nih. Rumahnya Gaper. Waduh, ada enggak ya? Biasanya dia ngelayat. Coba dah. Assalamualaikum. Bang. Halo. Siapa? Saya Mas Ceplek. Oh, ayam geprek. Ayam geprek. Sekalian player chicken. Ayam geprek. Habis. Mas Ceplek. Di mana lu? Di sini di luar, di dalam makan abang. Di luar. Di luar. Coba gua tepok. Ayo. Laju-laju Takut mengkolok. Mau lari kemana? Ke rumah Bang Hamdan. Jangan diterima Bang Hamdan. Percuma dia menyolongin bangku. Saya bang. Saya baru gaceng. Iya. Pelong. Atau gimana-mana gak saya bang, baru datang jangan baru gaceng. Emang lo kenapa kagak bangun-bangun? Gaceng udah lama sih di belakang tadi. Oh. Saya ngobrol. Oh. Tapi saya bingung sama teman satu bang. Bingung kenapa? Itu yang sama namanya si Acip dibangunnya susah bang. Kagak bangun-bangun. Tahu kamu nggak kenal sama dia? Kebluk sampai saya colekin balsem kagak bangun-bangun. Atau diketik mama artinya sekalian? Tahu tuh anak. Temen. Wah lu jodar sama gua lo. Jodar kenapa bang? Biasanya kalau datang ke rumah tangga gua bawa martabak sama telur asin. Tadinya saya mau mampir di Arkadia. Oh, terus? Di situ kan ada tempe cimol, ada mie locok. Mie apa? Mie locok. Gua baru ngedenger, Dodok. Tuh Mayor Vicky sering makan mie locok. Gila, gue ada namanya mie locok. Mie giles sekalian. Orang saya mau kenalnya mie locok. Oh. Terus kenapa lo? Saya mau beli martabak Bangka. Oh. Martabaknya nggak ada, Bang. Terus? Cuman saya kan tahu kedoyanan abang. Iya. Martabak yang ada kacangnya. Ya gue mau doyan yang ada kacangnya. Bener kan? Ya. Ya jadi saya nggak jadi. Begitu saya tanya, Bang, ada martabak yang ada kacangnya. Waduh, hampura Bang Maceplek. Apa kata dia? Ngomongnya gede. Ngomong orang Jawa. Jawa nggak ada yang ada kacangnya. Kacangnya habis, ada kacang yang tinggal satu. Oh, kacang apa itu? Kacang demek. Kacang demek kayak gimana, Plek? Tahu yang baunya rada sangit, tapi mahal, Bang. Oh. Mahal kacang biar begitu-begitu iya. juga yang Lu mah apa kayak begituan? Emang tempatnya lu mah ke Cengin. Ayo. Cengin di mana? Cengin. Gua gak tahu nama doang. Orang Sungai Tahang udah jadi pik 2. Udah nggak ada. Kalinya juga udah bagus. Bininya mah cakep, Dok. Loh, kayak Al. Iya. Macepe Al. Aldini. Loh, bintang yang sekarang sinetron. Oh, Alpukat. Alpukat mah buat jus. Iya. Al Sanduk. Aluminium. Iya. Kata gua almarhum. Enakan aluminium ditimbangnya berat mahal. Gua ngeliatnya kasihan nih, mukanya pias kayak ketimun suri di lakban. Bininya mah cakep si Sarboa, cuma palanya gepeng. Ayo. Atau emang bini saya apa palanya gepeng? Gua mau ke rumahnya. Lah terus? Assalamualaikum. Iya. Bini lu sopan biar begitu. Duh, bini saya mah bang rawatan. Jebolan bang. Oh, jebolan pesantren. Pesantren Tebu Ireng. Hebat bro. Oh, tanya Dodok. Jebolan bini gua jebolan pesantren Tebu Ireng. Iya Tebu Ireng. Tebu Ireng. Tebu Ireng di mana? Jawa Timur. Ya bukan Jawa Timur, Tebu Ireng. Iya Tebu Ireng mah Jawa Timur. Jawa. Tebu yang udah pada kebakar yang pada ireng. Kata gua jebolan gili miring gini lu. Habis kalau gua lewat, mari mas sambil makan kacang dengkul dilipet. Jangan dibuka-buka, abang saya tahu nih loh. Sopan. Padahal mah iya. Ih, sopan, bini lu sopan. Itu. Begitu gua assalamualaikum dijawab. Iya. Waalaikum. Kata bini saya tuh. Gua yang abang ngomong. Iya. Dijawab sama bini lu. Iya. Waalaikumsalam. Sopan banget bini saya. Namanya juga ajaran lakinya sopan. Po, atuh po saya kawannya abang. Iya. Atau yang namanya ada tamu mah atuh masker buka. Lah, emang bini saya pakai masker mulu. Masker mulu. Emang kena pakai masker mulu, banyak dabu bang, mobil tanah mulu ngebul. Iya. Iya kata bini lu begitu. Iya. Sekarang begini, Pak. Iya, bagaimana, Pak? Lu datang ke tempat gua, coba lu bentangin. Ini begini, Bang. Oh iya. Datang saya ke tempat abang lain tidak, kan yang namanya kita. Oh. Satu profesi. Boleh dikatakan kita tukang jalan. Ya. Siapa yang nggak kenal kita bertiga? Bang Kilap melainkan pimpinan kita. Betul. Kita bernaung sama Bang Kilap. Ya. Bodoh pinternya kita dididik sama dia. Sama Bang Kilap. Kan Bang tahu sendiri. Oh. Zaman sekarang kita berbuat perampokan udah bukannya, Bang. Udah bukannya. Udah bukannya. Nah, bagaimana dah, Bang? Kalau menurut pendapat gua, Iya. kita kan punya saudara yang tua. Nah, kalau kita runding damai berdua, nggak ada habis. Nggak ada habisnya. Kita mengadu hal kepada Bang Kilap. Ke Bang Kilap. Sebab kita udah puluhan tahun nggak jumpa sama Bang Kilap. Benar kata Abang. Tujuan saya juga niat datang ke rumah Abang, pengen ngajak Abang ke rumah Bang Kilap. Ya, baru di situ kita. Apa keluhan kita, kita bentangin di depan Bang Kilap. Kapan waktu kita Sekarang. berangkat? Kalau gitu saya jalan duluan. Jalan duluan. Saya tunggu di belakang, tukang lepet ya. Iya. Asih gitu. Saya jalan, Bang. Baik, berikut macet. Sambar Bang Kilap, apa kabar? Gua bakot nih. Serem banget. Si Kilap. Baik deh, baik. Lu tahu? Jagoan anak semplak Bogor. Waduh, benar. Rampok begal kerjaan si Kilap. Pantes serem banget. Ya. Siapa yang ngelap rumah gua nih? Iya itu. Wah, masa jagoan rumahnya atap? Wah, bener itu. Kena siapa yang ngelap itu? Gua tendangin di rumah. Wah. Ya kira gua bebek memerik. Padahal. Dia nggak tahu hidup gua sekarang. Iya. Lagi keadaan Mandarita. Waduh, kayak orang Sulawesi aja. Mandarita. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Bini mati. Mati. Mertua mati. Yang siapa namanya mertua? Nenek pecek. Ya. Tukang opak bukan dia mah? Kaya. Oh. Tukang opak juga. Kaya ya. Bandanya di wetan Sebau. Sebau. Di kulon Sebau. Sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Ya. Apa itu? Mati udah. Sakit apa itu nenek pecek? Gara-gara ngegoreng tempe. Ih, ngegoreng tempe aja pakai mati. Orang dulu mah jorok pakai kutang doang yang tarinya gede. Oh iya biasa itu mah orang dulu mah. Begitu ngegoreng ya, ya. Mungkin kancing kutangnya yang atas putus. Waduh, terus? Buset, tetenya kecebur di penggorengan. Mateng tuh. Mati, orang kayak jantung geseng. Mati. Iya, tetenya 2 meter. Ayo. Nah itu bini mati sakit apa? Bini gua cakep. Namanya siapa? Namanya? Iya. Sina. Yang orang mana Sina itu? Orang-orang gempol. Ayo. Cakep kan kakinya pedok. Bini kakinya pedok diceritain. Kalau mau tidur gua nyari aja topi miring. Gua mabok. Supaya lupa. Iya, orang kalau mabok apa gak di kaca. Iya emang iya. Aduh, mati. Mati. Sakit apa lagi tuh bini? Gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. BLT. BLT. Bisa matinya kenapa? Begitu dia datang antri. Oh, di iya, kecamatan. Iya. Waduh, iya. Kesono besi, kemari besi. Terus? Berebut, kedesak, kegencet tetenya. Ay. Meletus. Meletus. Ay, mati. Aduh. Dapat anak kayak itu. Udah iya kakinya pedok mah. Iya. Ada lagi yang pakai ingetan sama hak gua. Apa itu? Siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Waduh. Semol. Pelebar lu. Dapat anak itu, dapat anak. Kayak gitu juga sampai punya anak. Oh, laki perempuan. Perempuan. Udah gede. 17 tanggal 2 besok. Sedang itu. Gua sekolahin gara-gara kincir angin. Kincir angin di mana itu? Lu mana tahu ke kebun cabe aja keder. Iya. Kebun kecap. Kebun kecap. Saya pulangnya ke sono ke kanan. Iya. Namanya siapa itu? Namanya? Oh, kuliah kali yang di Belanda ya? Iya. Anak gua cakep namanya. Iya. Kuliah di sono. Iya, kuliah cuma. Iya. Oh. Itu orang. Mie genit tuh, mie genit. Iya. Waduh, benar dah. Aduh, bener. Emang genit tuh mie. Itu ngomong-ngomong kuliah jurusan apa? Ngambil S1. S1 di Belanda. Belanda. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Terus? Keras. Nah, Anggora. Waduh, namanya Anggora. Ya, Bapak. Cakep anak gue ya. Waduh, benar ini mah. Kemarin ada yang mauin jaro bekas. Yang udah nggak aktif di desa gitu. Bukan, jaro bekas. Iya, yang udah nggak dinas lagi. Jaronya udah pada patah. Ye, jaro pun timun kali. Ngapain dong? Bapak. Nong pengen makan nggak ada berasnya, Pak. Deh, tolol amat lu. Ngutang di warung. Kalau nggak dikasih bilangin babat, ter warungnya gue dupakin. Nang malu, Pak. Ngutang melulu. Anak jagoannya semua mukanya muka tembok. Ngutang melulu kata dia. Bener. Waduh. Atuh malu, Bapak ke sono ngutang, ke sini ngutang, nang diomongin mulu. Kalau nggak ngutang lu makan apa? Makan batu lo. Iya. Atuh Bapak kerja apa kayak, Pak? Jadi supir truk tanah kayak, Pak. Buset, gue bisa ngerajang orang. Anak gue pantatnya nyumprit ya. Waduh, iya benar. Waduh. Ya ada gue pengen tendangin aja nih anak. Gue andal disuruh sekolah, bukan di sekolah, nonton TV aja. Tiap hari mainin HP, ntar mata lu mata. Kenapa? Abis mau ngapain, Bapak? Belajar. Belajar apaan? Belajar sekolah. Atuh nong juga pengen, Mbak. Kayak orang-orang apalagi pengen pesantren begitu, Mbak, pakai kudungan. Nah, bener nih anak perempuan mana nih. Belajar sekolah orang mah. Justru, Pak, nong pengen sekolah, Pak. Lihat kebunku. Tuh. Ku jual semua. Iya. Atau ngontrak. Jadi ngontrak. Pada belum dipelur kan. Dengkul agak pada lecet. Atau ngontrak, kontrakannya belum dipelur. Pada lecet dengkul. Pantesan beli betadine terus itu. Gara-gara lihat kebunku. Emang apa tuh dengkul pada lecet, Bapak? Iya, tadinya mah nggak kerasa. Barang udah-udahan baru kerasa dong. Anggora. Ya, Bapak. Coba lu ngomong sama orang tua. Orang tua lu yang perempuan udah nggak ada. Iya, Bang. Nong sedih, Bang. Pengen kayak orang-orang gitu, Bang. Nong pengen punya HP. Ini anak digantung waris dong. Pernah didemenin tukang bakul nggak diterima. Sembarangan aja itu. Iya, yang ngancong bawa sepeda, gue injak-injak sepedanya. Orang mana itu? Nggak tahu, rada iyet sih kakinya. Atuh, Baba, orang mah nong sama siapa juga kawinin aja napa, Bang? Nong udah lama nggak kawin-kawin. Tapi kalau mau cari jodoh harus lihat latar belakang. Oh, latar belakangnya, Pak? Iya. Pendidikannya gitu, Pak. Latar belakang. Iya, yang sarjana hukum iya. Gitu. Bukan latar belakang, korek. Iya, yang sarjana muda. Yang latar belakangnya lega. Itu. Jadi kalau butuh enak ngejualnya. Pelataran belakang. Nggak bener. Anak gua pantasnya jadi apa nih? Waduh, ini jadi insinyur nih. Wah, nggak pantas. Oh, bupati. Nggak pantas. Habis jadi apa? Anak gua pantasnya jadi angsip. Jadi angsip. Angsip, Pak. Hansip jangan lu anggap rendah. Bener, Neng. Orang kebakaran hansip disalahin. Hansip disalahin. Orang kebanjiran hansip disalahin. Hansip. Yang di atas mah enak-enakan. Hansip. Kalau Iya. ngukur tanah, Ukur tanah. Iya. Hansip nggak diajak-ajak-ajakan. Makanya bapak berhenti nong jadi hansip. Lu usah bantuin bapak. Ya udah kan Nong yang usaha, Ba ya. Iya. Yang enteng-enteng aja, Ba. Soalnya kan Nong anak perempuan. Enteng mau dagang kapas lu emang siapa yang mati? Maksudnya yang diangkatnya enteng tapi modalnya kecil, Ba. Oh, yang modalnya kecil. Iya, tapi untungnya gede banget, Ba. Wah, bener. Bener di sawah nyari genjer. Bukan, Nong pengen jualan, Ba. Nah, bagus nih. Bagus, ada kreatif namanya. Bener, kreatif. Jualan nih. timun dong, bukan. Bukan. Habis Nong pengen jualan kacang, Ba. Nah, iya. Jualan kacang mah enteng ya. Enteng banget, Ba. Emang kacang ada berapa rupa dong? ada tiga rupa, ada tiga jenis. Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Tuh kacang demek yang mahal mah tuh. Lu mau jualan kacang yang mana dong? Itu kata Bang Dodo, kacang demek, Ba. Kacang yang demek. Iya, mahalan. Udah jangan dijual sama orang, bapak yang bayarin. Ilok masih doyan. Gua garot tuh kacang. Dadah. Dadah. Kacang demek dijual. Atau gua yang deg-degan. Ih, Baba masih doyan ayam. Ih, sedikit. Aduh. Aduh, ampun. Ayo. Ba, Ah, terus gimana? Bapak setuju gak Nong jualan kacang? Setuju? nggak setuju. Lu salahin. Pesantren, Neng, mendingan juga. Aduh. Pesantren. Pesantren. Iya. Mau pesantren lo? Mau, Bapak. Nah, kalau bapak kenapa-napa sakit bisa dibacain doa. Iya, Benar. Ba. Kira-kira pesantren di mana yang bagus? Kali jodoh, Oh. tuh. Gili miring. Oh. Iya. Waduh, begini. Oh, yang lagunya kelap-kelip. Iya, ceng in. Tuh, waduh. Jangan dong. Itu bukan pesantren. Apa, Ba? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Berarti jamnya kalau udah ke bawah, Iya. bisa ke atas lagi itu. Nah, itu namanya. Jangan. Kafiran pulang di pesantren pada lambeng. Jangan-jangan. Kan jadah nunjukin pesantren kali jodoh. Jangan-jangan. Terus gimana tuh, Ba? Lu belajar usaha dulu punya modal baru bisa. Ya modalnya dari mana, Baba? Cari duit. Nah, mendingan jadi biduan dah. Nah, Jadi biduan. betul tuh kata Bang Dodo. Jadi apa? Disawer duitnya banyak biduan. Jadi biduan. Jadi biduan, Ba. Jadi biduan yang kayak bagaimana? Itu yang mungutin saweran, Ba. Wih, Emang kenapa? nggak demen gua punya anak jadi biduan. Kenapa emang? Apa duit aki-aki udah mau mampus ya ambil gua. Biduan mah anggap aja perampok secara halus. Iya. Tetangga gua no gara-gara demen biduan, bebeknya 600 habis. Lah, kenapa begitu? Asal menyawer jual 20. Iya. Asal menyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem pagar apa pada jeblang. Jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Cocok dongdot. Enak. Bapak, Ah? biduan nggak boleh, tapi dong suruh jadi dongdot. Emang dongdot sama biduan itu bedanya apa? Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Tuh. Waduh, ditutup Kalau lagi. dongdot, Kalau kalau biduan, biduan, ya kalau dongdot, lu rasain aja. Apalagi ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati, barang gua tanya lu kenapa neng ngeunah. Itu orang lu William. Bener. Aduh. Sarboa, ya Bapak, lu daripada kesono kemari nggak sesuai, nggak kesampaian, ya Pak. lu belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Jurus, Jurus apa, Pak? rodon jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Nah, diborong. Begitu dipukul di atas, silam di laut, Timbul? timbul di kebun. Ya, hijau itu. Dia pakai nyayur. Lemari. Ya, Pak. Udah ajarin apa nih anak? Lah, anak perempuan ajarin pukul. Lihat kebun. Asik. Ini perempuan diajarin pukul. Ya. Ya perempuan sama laki nggak ada bedanya. Lah, buat apa? Siapa tahu dia berjalan-jalan ke Tanjung Pasir. Oh, kenapa? Diganggu sama anak pang. Anak apa? Pang. Aduh, sekali lagi. Pang. Emang ada? Pernah ada yang anting-antingnya kayak pelek sepeda. Motornya bannya ada 200 kali bang. Segala botol aqua atap bisa utang. Gua diterajang dia pakai sewan. Kaget. Kaget ya. Bukan sewan, sawan. Iya sawan. Liatin melotot. Ya, Pak. Melotot mata lu. Liatin Atuh, neng. Abah, mata nong segaris doang suruh melotot. Perhatiin neng, perhatiin. Perhatiin. Ya, Pak. Jurus yang Bapak belajarin, no. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Gurih itu mah. Lain uduk mah daun salamnya. Oh, dimakan itu ya. Enggak, dimakan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Ya, Pak. Ya. Mana satu lagi? Satu lagi. Satu lagi. Ya. Nah, tuh modalnya udah ada tuh. Hati gua pede, deh. Lo kenapa jurus di bawah ngentit lo? Kan Bapak yang ngajarin suruh begitu. Tapi ngentitnya membangunkan bulu roma. Asik. Waduh, anak dasar emaknya dongdok. Belah mari. Ya, Pak. Oh, sini. Dipareksa. Anak pacarnya bang. Pacarnya buat. Tadi ada yang marah-marah. Semuanya denger. Diam, diam. Orang tua lagi ngomong mau nyamperin aja. Lu 17 belum nyampe. Bapak boleh pakai tangan lu, no? Ya, kasih. Ya, tuh Bapak jadi pajak gimana senangnya. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang, boleh kali. Nggak boleh, Pak. Atau mati Bapak bisa melotot, no? Boleh kali. Boleh, Pak. Tapi dikit aja ya, Pak. Bener nih. Masa iya jagoan nangis? 1, 2, 3, iya. Pelan-pelan, Bapak. Ketek lu bau stroberi. Enak tuh. Iya, apa stroberi udah busuk. Kere mana kere? Nah, kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Dikit lagi soek gitu. Kalau kelebaran soek ini berbahaya nih. Di situ Bapak mau lebarin. Lebarin, Pak. Ada barang berbahaya loh. Di mana, Pak? Kabel banyak itu. Takut kesetrum Bapak. Boleh dilebarin. Lebarin, Pak. 1, 2, 3. Waduh. Ih, kenapa itu? Mau duit 2.000-an. Duit saweran, Pak. Nyelipinnya di situ kali gitu. Aduh, tadi gua periksa situ-situ. Jahat dijual mah. Atau nyelipinnya kira-kira jangan ke situ-situ lu. Tarik. Oh, saya selangkangan bau duit 2.000. Nyawer ke situ-situ kali, Pak. Iya, atuh semua biakin no. Jangan sampai diumpetin. Lo, Ya, Pak. anak Baba. Baba banyak pondekawan. Ya, Pak. Tungguin. Kalau sampai bilangin Baba di belakang lagi nyemprotin ayam. Ya, Pak. Baba masuk dulu ya, Nong. Ya, Pak. Breo. Pintunya pagar bide tuh. Sampai. Rumahnya Bang Pila. Itu rumahnya Bang dari dulu memang nggak hobi sama batu. Manjak lama. Iya, manjak lama-lama rumah masih gubuk aja. Coba lu ketok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai. Ini orang mana kulitnya putih semua ini? Hai. Sepatu, sepatu, sepatu. Sepatu PA. Sendal jepit, sendal swallow. Matanya sipit kayak anjing. Kayak kode Cinla. Siapa lo? Leh, gua mau nanya sama lu kenapa ada di hutan? Ini lu siapa? Gua tetep pengen ketemu Bang Kilap. Lu siapa? Bang Kilap siapa? Hah? Bang Kilap pimpinan gua. Kok bapak gua temennya jelek-jelek amat ya? Hai. Atau jeleknya mah jangan dikerengin. Nih, Mukijan, Mukijan. Apa tuh? Muka imut idaman janda. Oh. Mukijan, kalau mukiin. Kalau dia muki plek. Muka imut kayak ayam geprek. Oh, lu yang suka ada di TikTok yang mukanya rombeng begitu. Tetep layar, tetep layar. Besok gimana gua mau netep? Muka lu aja jelek begitu. Apa? Ih, ketawa. Nangis lu jelek amat. Rupanya bukan gua aja yang ngatain lu pias. Gila kan muka di TikTok di dalam room nebengnya mukanya hancur. Kan gua pakai filternya 17 filter. Tetap aja muka lu mah udah kayak ikan binyawa. Heh, gua mau nanya. Iya. Lu mau ngapain ke rumah tangga gua? Hah? Justru gua pengen tahu siapa lu di rumah Bang Kilap ini. Lu nggak kenal gue siapa? Lah belum. Kenalin, anaknya Babak Kilap yang bodoh. Wah, yang bodoh. Hebat ya anak. Kalau memang lu anak Bang Kilap, tolong sampaikan sama orang tua lu Bang Kilap bahwa kawan-kawannya saya. Siapa dong? Hah? Ada siapa? Tadi ada orang mukanya pada kayak sampah, Mbak. Oh. No nangkring kayak 2-3 aja. Oh. Pak, Bapak ngapain? Ayam cecoker torek nih. Bapak masuk di dalam. Ya, Pak. Kalau ada tamu ladenin. Siap, Pak. Bapak masuk. Siap. Bapak gua tuh, jawara tuh, sembarangan lu. Atuh jawara si jawara tuh masa. Ayam apa begitu? Ini anak Bang Kilap yang itu. Coba tolong sampaikan. Kenapa? Yang sebenarnya ini kawan-kawannya sampai. Bokap gue nggak sembarangan nerima tamu. Waduh, ini anak ngomongnya belagu, makannya merbon asin pakai bokap. Ya, suka-suka gue. Gua nggak ngerti, bokap itu apa bokap? Bokap, bokap. Apa itu? Babe gue. Kata gua bokap ditangkap. Lu mau ketemu bokap gue? Betul. Kalau lu berani, lawan dulu anaknya nih. Waduh, anak Jawa. Jadi kalau misal kata gua pengen ketemu bapak lu, ya. Bapak lu jawara, gua harus ngejatuhin lu dulu. Jatuhin dulu anaknya. Paling hobi gua ngejatuhin yang begini. Lari ke bademuk lu. Ayo. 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 Lawan nih. Lawan anak jagoan, pantang mundur. Lawan, jangan takut. Lawan. Kemana anak gua itu? Anggora! Iya, Baba. Anggora! Iya, Baba. Ayo, udah nyampe di garapan. Mana nggak pakai celana dalam? Wah. Tungguin Baba ya, Nong. Aduh, tuh anak. Wah. Iya. Maka gua terbang dong, gua pepegangan tiang urat leher gua ting peretak. Kayak semar. Hei, muka tetek layar. Lu ngapain takut sama gue? Lah gua bukannya takut. Lah lu berantem gua diajakin muter, emang gua komedi puter. Emang tadi siapa yang muter? Lu. Gua ya. Berantem. Ayo. Lari lagi gua takut. Ayo, gua nggak takut sama lu. Lawan, Neng. Jangan ditinggal lari lagi nih. Jangan takut. Anak jagoan. Lihat, lihat. Waduh. Waduh. Kata ceple lumayan. Anak sialan, anak renjana. Hei, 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 hei. Kenapa lo? Baba. Hah? Nang lihat Baba. Berapa kali, Nong? 3 kali, Baba. Ya, dia ketawa. Iya, nangis tolong. Asik. Tuh bapak nong digituin bapak. Dulu. Iya. Coba bapak andein. Andein neng, andein supaya jelas nih. Olah tempat kejadian perkara nong. Olah TKP. Iya. Ya nong. Pak, Ah? tuh ada yang nyariin bapak. Suruh dia masuk. Beronang masuk. Beronang. Oh, iya. Teman bapak dong. Teman bapak. Si Tiple. Suruh masuk. Tiple. Cah, lu punya permainan. Tiple. Triplek namanya. Nama lu siapa sih? Udah kalau orang jelek menerima aja nama apa juga. Si Anggora. Anaknya Bang Kilap. Mirip bintang sinetron ya. Iya, Lasmini. Dari depan. Kalau dari belakang kayak Las Karbit. Ini temennya bapak. Iya. Kenapa nggak ngomong dari sen tadi? Si anak kekajat aja ini. Mana bapak? Bapak ada di dalam. Lagi Aku ngapain? ngomong atuh bang kalau temennya. Ya tadi juga ngomong kawan gua si Ceplek. Bapak. Ini ada teman bapak nih bang. Sampai saya bang. Ya, mari masuk. Mulutnya bau kandang ayam. Itu gua tulungin dia, lu bengong aja kayak orang mabok nadol. Muka lu kayak ubuk di rawa. Temen bapak dong. Iya. Gua kayak kejebakan si mata gua ditutup. Bang, tuh saya bilang apa? Bapak saya mah jago. Iya jago ya. Abang. Oh iya. Encing. Oh encing. Iya. Tapi jangan nyosok. Lu cari kesempatan. Ya udah dikit. Lah pelit nih, keluar yang atuh mah lincah deh mah. Ya, saya bilangin bapak. Bang, saya sama Ceplek. Lek. Siapa lu? Pura tuh sama Gapet. Sekedar mencoba, Bang. Nong. Lu utang kopi ki? Ayo. Atuh beli, Bang. Jawara masa abang ngutang. Duitnya enggak pakai main slot. Main slot. Iya, iya. Kopi ini ya, Nong. Tai luwak. Ah, lu bagaimana? Kenapa? Selama 2 minggu berpindah tangan antara gua. Coba berita apa? Bang. Ah. Ya ilah. Pokoknya dirodok sama tangan. Ya ngopi dulu. Ini dising-sing lagi. Keren ketek lagi. Ini jorok amat. Takut. Nah, dia dulu noh. Kali. Hei, nggak mau ngopi. Siapa tahu lu minum kopi ini kekejat lu hilang. Tadi kan kita udah ngopi di Puanik. Udah ngopi ngargain Bang Kilap. Kan kita udah lama nggak ketemu. Ngopi itu boleh ngutang. Aduh. Iya. Minum. Agak ngopi mati sama golok. Iya. Minum. Ngopi juga mati sama toket. Udah nyampur semua ida ini jadi satu. Minum. Bang. Hah? Kopi apa bang ini? Tai luwak. Tai luwak. Bang bener bang ini kopi enak. Emang di hutan mentang-mentang di hutan emang gak ada tesi sendok bang? Kanyut kemarin kebanjiran. Wah, atau bukan memang si Anggora anak abang cantik. Emang. Cakep. Iya. Mukanya licin. Boleh bikinnya tanggal 15. Tanggal 15 makanya terang. Halus kulitnya. Nah, kalau tangannya yang habis ngudak kopi megang pipi licin. Megang bibir manis. Nah. Kalau habis ngurek bool. Kopi minum. Saya juga pengen lalar itu. Minum, minum, minum. Tapi bukan ini. Bagaimana minum? Minum, minum, minum. Ya Allah, nggak Tai ngerti. luwak. Tai luwak kentut. Minum, habisin. Bagi temen lu, bagi. Temen lu bagi. Dia ilah kayak ayam makan karet. Ayo minum. Ini habis minum kopi mata kekambingan. Kopi apa bang? Tai luwak. Tai luwak. Minum, minum. Enak Per, minum nih. Sari dikit, lu kan kawan sama gua sehidup semati. Ayo minum. Ayo. Biarin nggak mati sama tujuk juga sama ludah gua tadi banyak. Udah buruan. Bang saya mah nggak minum kopi ya udah. Udah lu minum kematin lu. Udah abang saya bayar gocap lah. Enggak, udah minum, minum. Minum, boleh anak gua ngutang. Kopi dikudak ketek-ketek. Enak tuh. Rapi, rapi itu namanya. Rapi apanya? Kopi apa ini? Tai luwak. Tai bagong. Ya, minum. Wah! Kempre, gua kesurupan. Coba tanya. Tanya. Kesurupan si Amsir kali. Tanya aku kesurupan apa? Hah? Janda ada di sini, janda. Sial. Ya, masih kesurupan nanyain janda. Kesurupan sialan. Ambil dong. Coba lu berita sama gua sampai sekarang. Begini bang. Ah. Tahu sendiri kan zaman sekarang. Iya. Kalau saya membuat kriminal, masuk kampung, keluar kampung pakai baju hitam, celana hitam udah pasti dicurigain. Oh. Jadi selama ini nggak dapat uang karena lu takut. Nah, susah bang zaman sekarang cari uang bang. Nah, makanya saya datang sama Ceplek kepada abang yang tua. Bagaimana solusinya cari uang biar berhasil? Begini anak-anak. Kalau lu menurut kata gua selamat duit punya. Selamat kita menurut aja kita mah. Duit punya. Oh. Katanya di Cisauk ada seorang kaya lagi sedang mencari ilmu isi dua kalimat syahadat. Ya Allah. Daerah Cisauk tuh. Ya. Terus maksud abang gimana? Kita berangkat ke Cisauk, cuman kita jangan pakai baju hitam celana hitam. Oh, dibuka. Diganti. Kita malih warna. Berubah. Ini kita hubungannya maksud tujuan abang ke Cisauk Ustaz nemuin apa kita mau guru? Nah, coba. Kita pura-pura jadi kiai. Malih warna. Karena dia sedang mencari isi dua kalimat syahadat. Kalau kita pakai baju hitam bawa golok, udah pasti orang dia lari. Oh. Dia lari. Takut dia. Nah, coba masuk di akal nggak malu? Masuk akal juga emang. Saya bang itu masuk di akal. Ya. Nah, ibarat kita nangkap ikan, ikannya kena airnya jangan buka. Iya. Nah, itu prinsip abang itu cakep. Nah, sebab dia paling kaya di Cisauk. Politik yang dipakai. Ya, cuman begini bang. Iya coba. Misalkan kita malih warna, Ah. abang jadi kiai, saya jadi ustaz, dia jadi pokok, ntar misalkan saya mau baca bismillah juga kagak lempeng. Emang kita mah juara. Boro-boro kita sholat, bismillah aja nggak bisa. Tapi yang namanya akal 1000 manusia. Tapi ntar mah diajarin. Iya. Setelah kita berubah. Bagaimana? Setuju? Oh kita mah setuju aja. No? Ambil pakaian bawa. Kemarin gua orang umroh dibagi. Lo nyari pakaian bergantian. Satu-satu. Udah, lu dulu dah sono nyari dah. Tuh, mana nggak kenal Ustaz. Walaupun kita nggak bisa bismillah karena ini kita adalah tipu muslihat. Ini mah secara tipu muslihat. Iya. Kalau gitu saya cari dulu dah. Lu cari. Barangkali teman punya perpu dulu dah. Lama-lama nyarinya. Ini buntelan apa lu? Doya-doya amat. Siapa ini? Cepet amat nyarinya. Bukain dong, bukain. Bang, saya mau nyari dulu bang ya. Ntar dulu, tungguin dia. Aduh iya si Ceple lama amat tuh anaknya. Takut dia ketangkap, lu ketangkap juga lagi. Aduh iya bener. Namanya orang ngombe. Nah, ini baju kayaknya sedang nih. Si Ceple sih kemana nyari baju? Oh, yang punya baju ini udah mati apa masih hidup ya? Tapi yang punya katanya si Dani. Bener dong. Ini jawabannya. Tahu-tahu keluar udah jadi begini kan. Bang, saya mau cari dulu bang. Iya. Lek, baju siapa dipakai pada keriput itu? Lu tunggu sini, gue mau nyari dulu. Yang penting dapet aja gua mah. Ke rumah Bang Mandor. Udah lu nyari, no, Mandor Arif nyari no. Ini. Ini perasaan begini amat jadi ustaz. La ilaha illallah. Allah sholli alaihi. La ilaha illallah. Sholli alaihi. Laila. Laila gede banget. Salin di mana bang? Di sini. Ini. Laila gede banget. Kopi mana rokok mana? Iya, itu selawatan, Bang. Bukan wirid. Oh, wiritan. Kopi mana rokok mana? Nah, itu tuh. Kopi mana rokok mana? Nah, itu tuh Bang enak. Bukan kagak dianterin. Kopi mana? Rokok mana? Rokok mana? Ntar dianterin. Entar kagak dianterin. Laila wala kayo. Belum, gua juga belum ada bapaknya. Laila gede banget. Laila gede banget. Enggak, ini Mbak, saya kira-kira ini jadi ustaz atau masa ustaz ini serempetnya pada jinjot. Beres entar. Ai, Laila, Laila wa hayyul qayyum. Nah, waduh, cakep. anak gua jadi santriwati. Sih, bener Gua Bang. kalau ada yang bayarin 6 juta gua kasih. Udah jual aja Bang lah. Ribet. Anak gua kalau ada yang bayarin 6 juta gua jual. Cakep nih anak orang udah dandannya ya. La ilaha wa hayyul qayyum. Aduh, aduh. Wa tubu ilaih. Aduh, aduh. Waina, waina. La ilaha wa hayyul qayyum. Waina. Lelang gayung, lelang gayung. Waina. Lelang gayung. Lelang gayung, lelang gayung. La ilaha wa hayyul qayyum. Ini ribet amat ini. Iya. Per. Kopi mana rokok mana? Ih, Kopi mana rokok lu mana? mah tahuan aja cerita begini. Kopi Gua mana, rokok mana? turutin, gua gak dapet duit. Iya, iya. Nah, dan udah rapi. Sekarang gua mau tes. Justru kita Bang butuh pengetesan. Kita kan biasanya kasar. Ya. Kayak orang dari Dubai. Wah, iya. Waduh, kayak dari Kairo ini. La ilaha wa hayyul qayyum. Lolo ale. Nah, mana turukan Babano? Sekarang kita pengetesan. Jadi dites. Gaper, ceplek, Iya Bang. kita kan orang juara. Betul. Bismillah aja kita nggak bisa. Tuh yang saya pikirin. Bila mana besok lawan Nusa, Iya. kita bertamu di rumahnya Ustadz Rasman. Nah, terus Disuruh baca doa kan kita nggak bisa. itu Bang yang saya pikirin. Kita baca bismillah aja kegelempeng. Gua uji assalamualaikum dulu gua tes. Nah, iya kan kita kan biasa kasar. Kalau Ustadz kan halus. Coba lu Saya dulu. Aduh, ini pengetesan aja. Lu udah jangan kekelibakan leper. Atau pegal gua ngeliatnya. Ai. Kayak 37 aja itu. Laila. Laila gede banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum kayak orang gak makan 3 hari lu. Yang bagus. Kata abang suruh halus. Kalau Ustaz juara lain beda-beda. Ada perbedaannya. Kalau juara assalamualaikum. Itu. Kalau Ustaz assalamualaikum. Oh, jadi begitu. Tadi saya kelemesan itu. Kelemesan. Coba lagi. Kopi mana rokok mana? Kopi mana rokok mana? Kopi mana rokok mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Campuracun. Kekelepekan. Hampura numpang tanya. Oh ya dari mana dek? Saya dari Bogor. Oh mau cari siapa ya? Saya mau cari Bapak Kiai Samar yang ada di Cisauk. Oh Kiai Samar? Iya. Apa benar ini rumah Pak Kiai Samar? Betul deh. Hampura Pak Kiai. Bolak-balik cium tangan. Kalau mau Kiai bolak-balik di tempat tempel. Nah. Aduh tangan gua pada ledes. Bagaimana Pak Kiai? Bagus. Udah lulus. Ini tinggal ini 37 nih. Melengkung. Coba. Gede banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Permisi Bapak. Oh iya. Numpang tanya, apa betul ini Kiai Samar dari Cisauk? Betul deh. Dari mana? Dari mana? Saya dari daerah Cengin. Oh. Kiai mah nggak ada yang dari dadap Cengin. Dari Kobong. Nggak apa-apa dia mau tobat. Nggak apa-apa dia mau tobat. Mau dari mana ke boleh aja. Yang penting tobat. Laila gede banget. Dari Cisauk saya Pak. Oh Cisauk. Betul sekali. Mau cari ilmu. Oh iya betul. Oh nama? Nama saya Marbot Main. Oh jadi Marbot Main. Lu jadi ustadz ngaji kagak lu? Iya. Ada cerita begini, gua jadi marbot. Jadi udah dites semua bagus. Lulus saya. Lulus. Atur nuhun Pak Kiai. Nah, cium tangan bolak-balik lagi aja. Anak-anak. Abang gelarnya Kiai nih. Gua Kiai besar. Kiai Samar. Iya. Ya. Lu Ustad. Ustad. Ustad apa saya? Lu Ustad Samir. Ustad Samir. Ya. Ini kalau si ini nih marbot mainan. Kutu-kutu brobani, si Bani tukang sambal bani. Allah, Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Wow. Pak Kiai Hasan Husain, Hasan Husain, Ibnu Ali wal Fatimah, wal Fatimah, Siti Fatimah binti Rasulullah. Mudah-mudahan banyak sinar terang matinya di api neraka. Atau dosanya kebanyakan bagaimana Pak Kiai? Ah. Bolehkah saya minta izin? Boleh. Saya mau selawatan Pak Kiai. Boleh, boleh. Indung-indung kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Ono siapa pakai karudung, mata melirik perut melendung. Atau udah bulannya nyanyi. Jadi kita berangkat sekarang ke bagian daerah Cisauk. Iya. Merebot. Ah, ini anak gua jadi santriwati. Tukang nyuci piring di Kobong. Santriwati kalau ada yang nanya. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole pangkan urang ulah weleh besin keburu ku paeh sabab urang bakal mati nyawa dipundut ku Gusti mangkan urang hati-hati anak nangis beliin roti. Itu selawatan gunung. Oh, seselawatan kan anak nangis beliin saja mik. Aduh, beli sakit. Ih, hebat Pak Kiai. Ayo kita berangkat. Eling-eling dulur kabeh ibadah. Mandi di dari rambutnya basah, lupa sembahyang, lupa puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Durasman. Setelah sekian lamanya saya mencari isi dua kalimat syahadat, belum juga saya dapatkan. Padahal saya sudah sampai daerah Lampung, Palembang, bahkan sampai ke Banten pun sudah saya jak-jakin. Hingga sekarang belum saya temukan. Rasa kangen dan rindu terhadap keluarga selama 6 bulan saya mengembara, tapi tidak menemukan yang namanya isi dua kalimat syahadat. Baik ini hari, rasa lelah dan rindu terhadap keluarga saya akan kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Informasi kepada seluruh penonton, informasi mohon maaf sejenak. Setelah kehilangan sebuah motor Beat dengan nomor plat seri P6313JCS tepatnya tadi jam 9. Tentunya buat para penonton yang bawa motor tolong berhati-hati dan tetap kondusif. Sekali lagi buat para penonton khususnya yang merasa naruh motor jauh, tolong tetap dijaga motornya. Mungkin itu aja informasi dari saya. Terima kasih. Dilanjut. Buat Bapak jasa keluarga.